Téléspectateurs, téléspectatrices de la télévision des Nouvelles Idées, bonsoir et bienvenue à ce flash d'information. Le nouveau chef d'état-major général des armées, le colonel-major David Kabré, a été installé officiellement ce matin. Pour le nouveau chef d'état-major général des armées, l'heure n'est pas au beau discours, mais à l'action. Le colonel-major David Kabré a indiqué, je cite, « Ma prise de commandement intervient en effet dans un contexte sécuritaire fortement dégradé, marqué par la recrudescence des attaques terroristes dans plusieurs parties de notre territoire. » Le chef d'état-major général des armées a mentionné qu'il va travailler à renforcer la logistique et la cohésion au sein des forces armées nationales. Il a également appelé les populations civiles à faire corps avec l'armée dans la lutte contre le terrorisme. À Kombissiri, la salle de la mairie a été mouvementée ce matin. Convoquée par le préfet dans le processus de la mise en place des délégations spéciales, les différentes structures crient à l'immixtion des politiciens. La responsable des femmes a indiqué que les différents responsables ont été désignés sans consulter la base. Le préfet a donc demandé à la population de se concerter demain pour choisir le représentant pour la mise en place de la délégation spéciale. Dans un communiqué, le gouverneur de la région du Sahel a annoncé que, compte tenu des inquiétudes diverses exprimées relativement au processus engagé pour la mise en place de la délégation spéciale régionale et des délégations spéciales communales et compte tenu du report des délais impartis pour la mise en place effective du processus, il a décidé de suspendre le processus en cours dans la région du Sahel. Le gouverneur de la région du Sahel dit prendre l'engagement de conduire l'activité dans la transparence. La police municipale de Ouagadougou a mené une opération de contrôle concernant le respect des heures autorisées pour la circulation des poids lourds dans la ville. Plus d'une dizaine de véhicules poids lourds ont été mis en fourrière au cours de cette opération. La police municipale a lancé un appel aux transporteurs et aux structures œuvrant dans le domaine du transport et de la livraison au strict respect de la réglementation en matière de circulation et de stationnement des véhicules poids lourds dans la ville de Ouagadougou. Nous apprenons qu'un incendie s'est déclenché dans un bâtiment du site de l'imprimerie de la Banque de France à Chamalières, une imprimerie qui fabrique les billets du franc CFA. Les causes de l'incendie sont méconnues pour le moment, mais les sapeurs-pompiers ont pu maîtriser le feu selon les médias français. C'est cette actualité internationale qui met donc fin à ce flash d'information. Merci à vous pour votre constante fidélité. Le flash info Moré, présentation Soumaïla Rabo. D sẽn pʋʋs yãmb zaabr loogr poore d na n tɩ kẽ Savan TV kiba koees wã wilg yãmba tɩ d sodasa taoor soab palla colonel major David Kabré rɩka b tʋʋmde rũnnã yibeoogã tɛk wotone n na n zã sodasã n tɩ yɩɩda zab-laasẽ wã n lebg n wã ne laafɩ Burkina Faso kaane wotone la b wilg yã b tʋʋmdã rɩkr wakato b wilgame tɩ pa gom toogs wakato yaa tʋʋm wakato b koeesã pʋga b wilgame tɩ bãmb sẽn wa n na n deeg sodasã taoor wotone wã tɩ yaa zabr zug meng la Burkina Faso be bãmb ne tãnsoab n wẽnsã sʋka tɩ bãmb na n modge tɩ teed paame tɩ yõgem taaba n na taab n tʋʋm paase wa sodasã sʋk wotone b kosa nin-buiidame tɩ b yɩ neb ninsba n na n tel sodasã n na yɩ tɩ d na taaba n mense tãnsoab wẽnsã d ba yirã. D sãn kẽng Kombiri commune pʋga, yaa Bas-Zaïre province wã, d na n mikame tɩ préfet wa n bool pagba tɩ b wa tɩ b tigs taab n yãk b no-rɛɛsa tɩ b zĩndi délégation spéciale n na n zã commune nanana wakato. No-koɛɛmã na n yɩ wʋsgo tɩ pagba gomdame tɩ politicien rãmbã wa n lʋɩsa b to beene n dat n yãgem tʋʋmda wotone la bãmb pa saki bala sula wa buud tɔtɔ n yãkd b no-rɛɛsdba yaa wa politika rãmba kẽesda b noor beene. Dẽnd bãmb pa sake tɩ préfet wa kong n na n kɩt tɩ b lebg n kuli la b lebg n yẽ taaba tɩ beoogo bo paase paame pagba no-rɛɛs ninga n na n zĩndi délégation spéciale la pʋga. Région du Sahel wã, gouverneur kongame n wilg tɩ bãmb yalsa tʋʋmdã nananda n tũ ne délégation spéciale dãmbã zĩndigri région wã ne commune dãmb wã wotone. Wilgame tɩ bãmb n gese no-koɛɛmã wa yaa wʋsgo sã n na n kẽng wotone, tʋʋmdã pa na n yɩ neere. Yaa rẽnda tɩ bãmb na n yals tʋʋmda nananda tɩ bale tẽngã taoor dãmb me viiga wakat ning b sẽn da kõn tɩ b zĩnigi délégation spéciale dãmbã wotone. Sã n wa mik tɩ wʋm taab kẽeme, bãmb na lebg n dɩk tʋʋmdã no-kẽndr tɩrga na yɩla tɩ délégation spéciale dãmbã paame zĩndi région wã ne commune dãmb wã wotone, tɩ la bãmb rɩka sardo tɩ b na n tʋma tʋʋmdã t'a yɩ vẽenem pʋga tɩ zãmbo ra tol n zĩnd beene ye. Wagdg police municipal la maana gũus n gesga n tʋ ne mobil-n-bɛda kẽnd wotone, tɩ wakato la b kõ mobil-n-bɛdã tɩ b tõe n kẽne wagd tẽn-laagã pʋga. Wakat me be beene tɩ b pa tõe n kẽne, yaa nin-buiidã n wat n be circulation wã pʋga wʋsg wʋsgo ne mobilsã ne montɛ wala wed-zaala wotone. Wakat kãnga a tõe n yɩ sababo tɩ sor zug fõoba a yɩ wʋsgo tɩ sabab wẽnsame a kẽ sʋka. Yaa rẽnda tɩ b kell n tũndg beene n na n kõ saglse tɩ tawa transporteur dãmbã neb ninsba n tond b zɩɩbã la neb nins b fãa n tar mobil-n-bɛda wotone n sikd tɛɛdã tɩ b yɩ gũus meng rãmb wotone, tɩ wakat la b kõ yã tɩ pa segda n kẽnd ne mobil-n-bɛd-bɛda ye. Wilgame tɩ bãmb paama mobilsi n doglg bãmb pii wotone n yõg n kẽng fourrière na ye tɩ saglsã poore bɩ sɩbgr me zĩndi. Afrique wĩnnig sẽn lʋɩ tẽn-kaane ne Afrique tẽng sʋka, Afrique de l'Ouest ne Afrique centrale tẽmsã wʋsgo n dɩt franc CFA wa, tɩ b maanda zĩig ninga rat n yetɩ France tẽngã pʋgẽ boond tɩ Chamalières imprimerie wa zak wotone wã bogr n yõk bugum tɩ kiba ra ta tõnd mos-mosã pʋgẽ bal wotone, la d pa mi sabab ning wa n kɩt tɩ bugmã yõk beene wotone. La sã n ne wa France kiba kɩ tɩ b wʋsg sẽn gomda yaa t'a pãa piig rãmb yɩ tao-tao la tʋʋlem n kẽng zĩigã pʋgẽ tɩ kɩs bugmã woto. D pʋʋsa barka ke sõng la kelg sõngo Savane TV wã na leb n kõd wakato tɩ d le paam taaba.